kaji pra hta, hkrup mara nga pra lai wa, nu chyu ngai hpe jet seng la bau maga, nu kasha nga ai nsen hpe myit shingran mu shagu, nu e, nu e, nu hpe dum di ai. Ngai shun 2012 ni November shata 12 ya, laban hpang 5 ya, shana 8:45 hta, Madu Yesu kaw yup pyaw mat wa sai re. Yu la mai ai si kaja ni, langai, dinghku a kanu kaja langai mi rai hte, tinang a madu wa hpe grai hkungga la ra chye ai, kashu kasha ni hpe tsawra tam ai, tsun dun sharin jin ya chye ai. Lahkawng, ja gumhpraw n chye tam tim grai sadi sahka chye ai, hpung lawk a hkunhting, mare lawk a hkunhting kaja lu galaw lai wa sai. So, kasha kanam ni hpe ga ja hte galoi n shaga ai. Mali, manaw manang makyin jinghku ni hpe grai chye tsawra let, gam jaw gam ya chye ai. Manga, mayu dam a kanu kahta makyin jinghku ni hpe mung grai chye woi tsun ai. Kru, makam masham kaba ai hte nawku hpung kaw nna mung, kasi la ging ai kanu kaja hku shagrau hkrum lai wa sai re. Dai chyeju kaba sai. Man de sit shang nna, yawn hkyen hkrum hkrang ai kanu wunta masha ni hte rau, madu man de sit shang na ga ai gaw. Chyum laika hta tsun ai hpe anhte grau nna hkawn hkrang na lam, dinghta hte hku byin shangun ai lam, ngu hpe, Kus nga ai sumla mungkan kaba jaw lai wa sai, 15 ning ram hta myit mungkaw mung dun lai wa sai. Ndai hpe yu ai hte, Hkristan ai ni hta, n Hkristan ai ni hta, mahkra wenyi lam hpe chye na ai. Kus ngu ai sumla, dai hpe shingran laika lam hpe htawng madun ai, dai yu shing wa nga nga lai wa sai. Ya dai ni, anhte kanu kawoi chyawm ai gaw, htani htana asak mungdan galoi mung, hkam myit mi pwi n nga ai mungdan ya shi du ga, shang sha lu sai re. Nta matsun hkra lu la ai. Anu ya wa tsawra hpe n kaw n ya lu la ai. Dai majaw, anhte grai yak ai rai timung, grai pyaw na, kaba wa ai re, dai majaw. Dai ni, ngai asak saning, tan 2 hta hkrang ai chyu chyu ai, ngai hpe shing jahka ai, rai na, 18, 17, 18 ning hkrang ai nu na ta, lahpung sha ngai bunghkum hkum na ngai kwa, ngai bunghkum hkum ngai n chye.